Okay, thank you. And then amongst substitutes, number 11 in a 11 is Cross. Claude, yeah, CODD. Yeah. And Chainnigh number 13. Start. Hello, gus fáilte gotí Páirc Parnell ná túil le Cluiche Leathcheannais faoi fiche chugaláin sa lománacht le bon anseanúna seo agus go leor airthe ag Blacklí agus san núméid idir forman na háirithe sin agus seohí faidir Blacklí mar tucha sé pí sa ggóil anseanúna seo obsúta Seán O'Neill. Ifir a dómh sé Luke Boney, nes níl William Wheatley ifir a trí I gimmert agus tá áitsúd tócí ag gibir I fiche agus I trí Massimo Papalaro dó. Agus ifir a cead a bheith sé Conor Quinn. Tá lína le hosach nó lína le chúl I gimmert mar Róníomh cahal ó Flinnacha cúig, Joe Shepherd a cai sé agus Tom Cullen a cai gan síomh seacht. Lár na Páirce tá Cillian Costello cai ifir a hocht, Neil Micheál Tierney I gimmert agus stinna áitsú tá Finian Donoghue ifir a seacht Na le hosaí an sin ag Blacklí anseanúna seo, Daniel Ó Kelly a cai gan sí ifir a dé. Níl a fearad a slot David Purcell I gimmert agus an áitsú tá ifir a fiche hían sin Finn Murphy. Ifir a dóigh agus a George O'Toole. An lína lán hosach Neil Callum Graham I gimmert agus a áitsúd fáilte ag Tom Higgins agus ifir a ceart ag Aaron Gargan agus ifir a cúdéag Darby Kilduff Níl seisiad a gimmert agus tá áitsúd tócí ag James Morris Stoilum nó be Massimo Pappalardo beidir tá ifir a fi sa trí níomban na háirithe go tín second déarnach déanach sin mar atá. Nus baidir le foiinn chuide tá siad san go léamar higiilmuid gimmert mar Róníomh sa gúil an sanúna absút a Jake O'Doherty an dína lán chóil tá Míal a Hearn a caiid gan síomh a dó, Rory Garrett a caiid gan síomh a trí agus Dara bhí Ver Icter a caiid gan síomh I ceair. Ifir a cúg was a Jim Conlon, Jack Dollard a caiid gan síomh a sé agus Mickey Rohan a caiid gan síomh a seacht. Lár na Páirce David Barco agus a dhéanach leis ifir a ní Ben Nevan. Na le hosaí an sinne cin chuideann trúna seo Anthony Clifford a caiid gan síomh a dé, Ed Law a caiid gan síomh a híineag agus Greg Kelly a caiid gan síomh a dóiag. Agus an lína lán hosach atá go Jake Mullen a caiid trídeag, Ed McDermott an fear mór imán na Carnoige ifir a ceardeag agus Patrick Lacey atá caiid gan sí ifir a cúdéag an trúna seo. Mar tuime go leor ar chucíine fad ag Blacklí. An réitúir an trúna seo Matthew Farrell ú fáile agus tá sisin a mhain sin ó lár na Páirce agus réití le túsa chuil leis an glufa seo faoin núméid na ró eile nó mar sin. Trúna I seo bhfuil tá sé fuair agus fánta agus gríomhar agus floch. Sin go go mé agus slua takeisteach a brenn é glufa seo ní is 16 an lán ná tá mar ré ach trochrúna bhí an seo Blacklí go tíis cé go líon a scala inis ríist agus Páirc Parnell I brenn go deas agus go má. Tá cholathirt réití a gáid glufa seo siad ceangan na dóchlufa Leathcheannais tá bun an trúna seo agus tá siad bu síntóirtí nó YouTube canal YouTube TG Cad. Brenn hímpel a Páirc tá fáil chéanana brenn go máin in dát fi sin agus go leor báistí caitin seo nniuhaige ach ní teachcuid teach namach a Páirc ná an nimmert. Ábhar sí intas a réidir na chugearútá ag Blacklí a bhfuin chuide go nach bhfuil in seo chorbe. Ó na bhíon.
Chainnigh or the Vian Costa, agus an dáide in réitír a lumon códig in John, trónúna seo, tá réitír Matthew Farrell is súfáide im sin, agus breanse gúil cilchuinní gimmert le cór na gluich, dí hat a bla glígimmer le cór na gluiche son i géad le áí seo. Well, réitír de breanú úladar, na fidim lá Páirc agus a réití lei an stite Chaisteach sin dienta tús cuidir leis an glufa go seochagan cilchuine an díorthún stitar acab siúd allar tí fáil go fáil cáil mór áisteach seo na dos íhinn sin hí fiste in sin ag an ggólaí agus seochagan amach le Leathcheannais agus í Cárthach Flynn fáil nó fáil dienta siúd kicksír nó pucsír atá Cárthach Flynn fágan Cárthach Flynn in ceann sin agus maar het is een leor archie ag Leathcheannais de wedden dan zo'n onderschat. En kan je bultjes zoals het chin en je finny in het donnehoes tegen het zo getassie. Want dan mag ik de koelie hin chin hier een mensen de koelie. Dat Jim Conlon, Gary Lana mag je gunje die een che in Carthach Nolan shop. Agasine ik David Barco trust na Páirc chin. Hoe je kalt Jacob daar dat je geen meer als je liest Jacob. Kan de sterkste Spórt, die ene chin nach Bertes Leathcheannais, agus al siarn de tro, na fáil, tá finning Donoghue, cínte í lanamach, ag lantamach ag mar sin héin, agus í fáilte inis ag Massimo Papalardo. Sin tíocht amach an pastach í mach sin ige, mach go dtí George O'Toole, cáilte George an agan tíomhdíine go teach a tíomhdíine, buile tíomhdíine tá an cilchuine, chéad ceann an trónúna seo. Agus tóki Anthony Clifford i ceann seo. Gwydyn na gluiche, bwylte trasna chúl nó trasna a chúleige in siúd, bertigal in tro, ferras Leathcheannais í focin í dhéigech fan na chumradaíonaí, agus seocha go amach le Leathcheannais, bwylte amach an seo hinna seacop agus í fáilte ag Daniel O'Reilly. Chance ag Daniel O'Reilly stí béla chúla cúlbáide, bris sé nuasaí, ach dí tí glanta go fóilig, Arvin Gargan a in tro, bwyl chance scóra ag Arvin, bwylte go hardaig i bini chéad scóra an seo, tá an cáin sin hana drastan, bwyl sciúr an muir tíomhdíine in sin nach tá sé ceach go leor, sciúr sé mai alt Mees bosje dat gaat je fegem flakkoor lees het zich te sterk die een cool bode maar goed zo kortie in chin hier mag het zich te sterk die een verre skeur wie shit ach niet has een cool bode heel gonje ha kortie snel Jacob Darty de frishen was een hier hotchin stoilem gorte sé heen en gesoeltje de fall een cool bode onder die de te hoogel wel Leisure al de goni brand onder die van die factor dom goed zitten van één of vier raid. Dus Neil van de zesde. Jacob Darty. Puntje one ik Leathcheannais kan één score ik Kilchonje Leathcheannais gimmert le code aan logic go hier. Pokamachle bollige waar gortief Jacob Darty. Halle de team hall Bulkini Imradion, Bristinoas, Fortiration Shaw, Kilchonje, Yacholi Law, Joe Shepherd, Passal in the Status Boston, Goodin Faraday, that slot, Ed Bulte Ged, Keholi Conchil had it last long, Ed Law off of all of Winter Shinagos, Pointy Glow to Ed Asher, Kilchonje, with their whole score. Pokamach Toki got to never chance to Kilchonje better the score, Alinja, Ed and Buara Point, Jagason Dara Point, Akab. Toch William Achavion, Patrick Lacey, a footy, August had it last on August Kilchonje Keen. Idolum come my own Yale, Sean, the bullet, John guided on Bautisha, August Steel, John more father the Shungikip, Argon TV, when you stay, all that well go forward, cool. Will you see and show Leathcheannais on right to the Galino, Reckershap, get the Harlan Jit. Leathcheannais the tal that in those. Als je het dan weet, zullen we alleen een show, zullen we hier gaan starten, dan zullen we boxeren goed. Go. En dat niet. Zeg ik als je zeggen, zit er, het dit. Ja, dat policeer, maar hier is een goede harber, dat policeer ik Leathcheannais. Ik een chance dat beter. En je cheer, mag gewoon een potje Killeen Costloop. Killeen Costloop zit er, een pas te kies tegen ik beter met Céadaoin. Agus ingen iemand sin ige darf jaar want het trusten ige shoot ge shoch ge mach le moet je Chainnigh in go dinne
dín fear fuair a puinte mai dín le síán sinna ed láf builte ed láf trust na páirce hála tí hall gan fáil glanta amach an seach a seach ganis Mickey Rán builte steach mé le chúla Mickey Rán a cúlbáí teach amach an nach chutar go dobriste nuas útí glanta seo a sí mé le chúil beidir go chance cúla chunne in dé tá chance scór go hí seo gól steach a gól agus rinne na cúlathe preisech Cárthach sin agus cúl eiciil chunne logo más a glufa agus an farsa gúne Páirc Léisi a bhfuil an cúl sin fáte aige. So mar sin hína dó na puinte bháin bhfuil amach anna bhfuil amach annacha go Chainnigh man sin tá Chainnigh go deasan sin ag George O'Toole a argantíh lína builte ag George Aicán a casan si gan me deire agus Ed Fórí. Bhfuil amach a bhísán go Jake Doherty. Jake Doherty machar an Jane Concha go dtíon fear mór GTT Ed McDermott fáilte eisic Black Leah siar a hain séile sé gáinse go dtí Tommy Cullen cán mór fada Tommy Cullen gan na cúlbáide í gáinsin agus scrílann sé lethe agus ten si amach Ed Fórí. Fear an seo bhhail leis bannacht a chuig Declan O'Leary sin David seo tá gobid agus sé ggéar bant a chuig choleachaí as an áit seo tá tí chuige hén san ospidéal láthir na bhuiide bannachta chuig Dave O'Leary. Slitach builte amach go lá na páirce. Cé ofas a cánseo, ní tí fáte géana a fós, fáte ag fear Black Leah be James Norris tá an builte núna go dtí Daniel O'Kelly cán mór mé teáir nach cholín ar fad ag Daniel O'Kelly nach cholín go Black Leah agus an bharna leis go dtí cúl amháin. Nach cholín nach céimre gúil cóil go hiige sló teach isteach na sé breanú na glufa se sló réú de hálsa seastan. Bhuiile amach tócaí ag go Doherty mach go lá na páirce Greg Kelly gáil na tró tá sí gní me Greg Kelly agus sé siar an sirí go bhar lá páirce bin Nevin i bhí sé eisi an tíim lína Ed McDermott an seo fear mór builte steach ag McDermott can an nach chuntarteach beidir amach na cúla hí an déile le sé gáinse ní éile sé anhhaide sé géitcean nach an cáin déile go amach go lethe agus clann siad amach in cáin go seocha gan inis Black Leah chuil siar a cosisiid in sin tá Jack Dollard go chiil chuine Jack Dollard agus imíonn sé siar go chúlbáí agus slitear ag go é defidéad buill sé núna a tíú hall go fád cinna si cé ofas a cáinse i bristú nos a signí me bhar mór se Ed McDermott a le ruhna Ed McDermott go isteach a líana tríhéad dé bhil slitear titíhhaid cinál titíhhaid ní réiles i chu réidir deasán a tá mar sinach bhí riil na buntaiste mar bhí fáildíon éid hall a tíh hall so buile séir tá go chiil chuine. Fear fuair a cúl Páirc Léisi sinna thócas an buile séir. Níach be tarlaí hána déobh garsin gan an slitear bheith caitisteach go neidir sin áirithaí tínta ag Black Leah díireach solach thosa an clufa. Agus bhí sé máil go mána de fuormuid na háirithaí sin. A charéandas, leanana muid nimmart buile séir ag Páirc Léisi. Marta na lína cearcha cúg sa bell. Se chuganne. Builte go háir ag an muoir breanú a chéile tá sí thar trasná agus tá cúil agus cúlaín idir na fórne ríist. Buile amach ag Sean O'Neill. Cán gaiide de bóta go dtí Tommy Cullen. Scaoileann Tommy Cullen cán mór fada sí sa tro a chu tosaí bertail na tro fechiil cuine cáilinn se glánaí sí go teach a lína cúil agus is buile seaas go cúga bheitán go Black Leah. Buile seaas go cúig tá seansa go bhharna an leidú ríist. Chaine rá gúlaírí an nasúla na gúlaithe cúlaithe cheal chuine agus tosaí Black Leah dó. sé de fannach leis slitear. I réidir sásta í anna bhfuil amach. Nis, tá péidir builte amach. Ná sé nús bus teagan coppla cána níchéile. Anna bháinna bheits an. Buile seaas go cúig Black Leah. Seansa go bhar na leidú go dtí cúil hí na trí na náide dó. Tá go lám seocha gonne.
Builte go hádaige cechi bhfuil cáin breann si seo gúil si an, tá si head restan agus gúlín anhá pátin sin ag Daniel Kelly agus tan bhar na go leis go dtí cúil. Seo chugann cúil báide. Jaco Doherty, tíb seo an fád cainte. Téréní focusúas, Carnonna, tá si gníimid sin ag farb le Cliath George O'Toole. George tíocht amach ach fáil dinta, is tí buile sí atán, goibh le Cliath. Agus tá go bhácha siad an cáinte go bhar foin an puinte ball as an muile 65. Agus an ferratá gceistna Daniel Kelly. An cáinte díad go lár na páirce, beidir sétrá nó mar sin beidir níos mú is de chun taobh líine. Sean an bhar na leid dúgadtí á chulín. Téad me go le caite. Chugann Daniel. Builte an ádaí gasan sí sin isteach tá sí hena drastan cólín tá chuile páite ag farb le Cliath Daniel O'Reilly agus in is tá bhar na nuas go dtí á chulín. Ina trí an Iomána ceann. Buile amach tó cíar atí hall gan fád. Biste nuas le Cliath na tródís tá agan taobh líine go tamach a taobh líine. Buile taobh líine tá go Cilchuine. Hall an híomh Céadaoin. Rúishin láidir go má, ní éon doubt. Builte ísisiil fan na talún nach ní raibh sin anhá sí leis le Cliath ríist. Builinn siad a cáin sin isteach sa Spás go deas. Siad an scóráil, cáin mór builte isteach an sin cáin anna chuntartach, tá sí go timú agus fóraí le chun cáin sin agus í cáin sin builte ag Finmarí a chamú a chosí. So, Jaco Doherty na bhuiile le má. Tíb seo go fáil cainte. Still was a chin. I take Black Cliath East. I take with Desert Fountain Chainnigh. Daniel O'Kelly. But the sheer chin for the Daniel Trail Shakana Shin Buldana Nordig. Tashi go hauling. And a holy in her father Daniel O'Kelly. Agus ein Sean the Rookshire on talent. No one like the shit could have had that son against Sononisha. So Shinish Agus School Black Cliath Ash was your cooling one. Ina trí an Iomána cúig. Buile amach tó cír ríist. Biste nuas Black Cliath fáil na Cliath ríist. Siad a ríist a Daniel úl cána leige. Bút an anna fórdeach ar ó scór. Go dibhinn tá, heile trastan. Sin cána le ag Daniel O'Kelly agus tá na fórdeach ar ó scór. Héis chána me go le, náide sé Black Cliath. Ina trí ag Cilchuine. Daniel O'Kelly sin an fear. Tá díanaan an taction go le Laighean trúna seo. Buile amach le tógáil ag Jaco Doherty. Allar a tíhfuile Black Cliath tíocht a ríist í cáilte an báilteach go bhfuil beidir go bhfuid sé réisi. Tá sí fáilte réise go, allar a tíhfuile an fád cinnis agus Abin Gargan. Cáilte Abin Gargan, go tamach a taobh líine agus bhfuil is le Cilchuine chuúil an brat antaí. So go le Cilchuine an buile taobh líine agus sé. Allar a tíhfuile an fád, Tommy Cullen thugtas a ceann seo stoile. Ó, builte go dunaige beidir go nébre sí amach ceach go leor agus aibíon. Allar a tíhfuile an fád cinnis agus í Anthony Clifford. Go dunaige Anthony Clifford agus builte nún in seo ag stiméal a chúil in sin. Jack Dollard, Iomána. Blant amach an seo go, bóhanna go duine, gine na gwiche. Pasal gairid a chun sí sin cáilte go. Agus í fáilte réis sin seo ag Tom Higgins tá sé húcáilte. Tom Higgins a gáil go fóil, tá seans fósaige Black Cliath chuir an cín. Tom Higgins tá sé húcáilte darhfuil. An obair dínta na cólaí agus Rory Garrett an sigus a lanan tamachaí go Cilchuine agus húcáil iontocht dínta sin. Sosan seo go dtíon fear mór sé a Ed McDermott ach tá Ed McDermott a bula trasan seo go dtí Dara bhí Ercir agus tá sé na bhrús a gánan. Dina cinnti géirí fucad, ní léanaan anna í fucad. Fear Cilchuine tíocht amach le sé sáinní agus an slitar sin chuir mú go seocha gan réis le Black Cliath an slitar réis an seo le George O'Toole, cáilte George O'Toole.
Cínte réí focusós, tá sí focusós ag Black Leath mar sin héin, ag Tommy Cullen agus Colin mór bulteach tro na dosia, bhfuil buile síran sin, níad den a réiteir, Rory Garrett a tíocht amachchan sé gáin sin. Siar go dtín cúlbáid a hainse. Agus seocha go amach le J.K. Doherty. Tá mór fadó J.K. Doherty bidan an ruíocha sin, bistí nuas fáidir eis ag Black Leath bhuiid a bháin ile. Agus bhfuil chance a scór, í builte go háir de steach méal a chóil ceach bhfuil an cáin a mú, Tommy Cullen a bhfuil an cáin sin agus a mú, so fan an scór, náid a sé, in a hína trí, agus cear bhfuil a díreach caite. Farceil chunne sínte, agus cóileis tá Céadaoin, agus an nimmert stoppaí, agus níl a clog stoppaí anú, mar ní hína a chuí bhfuil cuasaí ach an réiteoid. So agus uair dóir stoppaí aige, tá cainte a seo muír. Dine cinnte dribblóid an seo. Wel, ní dóilm go bhfuil. Ní me cinnte céirt an as Cilchainnigh if muid amachchas al am na thuca sé eis a géin. Hen se gúil se choirí chorb ar a bord. Agus Níte sé breanú go má. Fear le líal in na híomh an sin bhfuil cinál imíach go faoi níte ní éicim gúil se choirí chorbe. Agus tá Finan Donoghue siúil maiin is. Tá Nis, tá sé in hí. Cá sé imach an fáid agus cóileis a áil agus an fearratá gist an fear lápáid David Barco. Tá go bé rím atá gortaí. Slitar leanam bidí nimmert, hallar tí bhfuil an fáid cinnis, tá Cilchainnigh a leirí Johnsaí ach an Johnsaí sin, bhil ní trí fáilte géanaan a fós ach scear go mé sí paclis os an seo. Ag duine go do tosaí agus í builte nún an sin ag Jake Mullen. Isteach sa Spás, hir an sin an coisin go Black Leath a Cahal Flynn. Builte amach a Cahal Flynn, pas an deasan nó an gudí George O'Toole. O'Toole a bul amach písa beagaileach ní Bertis Cilchainnigh agus duine go fuckan sósan slitar a gimach agus iad a chomanige. Tugann sé an pas anna glóteir fáda steach an sin Greg Kelly. Greg Kelly sáin díocht tugann sé amach mar sin héad go dtí an fear lápáirce bhfuil chance a scór nó becha go sé tras na chúlaí teach an Cilchainnigh ceann anna chuntachta a méal a chúil dú builte go híisiil agus tá hepa go riail sé cúil a chu sí hena drastan agus bé Ed fearad a haslad Ed led láf a fuair an cáin sin an fear gortaí bhfuil eisi a báirc Spá sin David Barco. Nis go tálaí ar a tíhfuil an fáid, is cosú go builetíh líán, tógiú amach an buile sin ansciúpaí ar fad ach tá builetíh líán ag Cilchainnigh eis chun cíine a chuúlí na bháin. Och nó méid é caite hína ceir an náide sé. Buile tógií tras na chúl, ní le réiteir sásta stoilm. Go tógiú as an náid ceartaí tá caithfaí thógeal ríist. Fecim Henry Shefflin hallar a sin a bainiste Cilchainnigh a bhid a cíine sin muír. An a chugar mugar hálan agus tá bhfuil David Barco ar eis a báil, go stoilm go bhfuil. Tá. An buile tógí an dar a thuaid ach Tráchtaire fáilte eis ag Black Leath agus í fáitin sin ag Cahal Flynn. Tá Cahal Flynn agus í cáilte agus í fáilte eis ag Cilchainnigh agus Breathnach. Tugann siad a pass tras na páilte sin obair an bhaid fad tá sí Jim Conlon a gáil isteach. Jim Conlon i méal a chúl contortain seo Ed Black Leath na fear mór a bhí an Ed McDermott Diime sí á chomán agus amach fóríl an tá le Black Leath an báta sin. Buile machile Sean O'Neill. Saoirsealaí Lucan.
So is droge tasje. Zijn een vroegen, die de retro saastig één jaar met de bond, zo kan hij zijn sterke slitter. Slitter gaat te sterk, maar dus weet je gaat hij in de eerste part. Ik vind het één even zoals. Ik kan anders super zoals ik vaak al gunje, maar in deze echt te maken is zeggen ze een slitter maken, zullen we zeggen een keer gunje, een gelogen, een goed in is. Slitter de gewoon in chin trust in de park die Ed long off. Wil tegen de sterkste spaas in chin, dus het daar vier curl in het rood, hij chance scoren gebeden. Daar op bolle gehard, daar is op bolle go green, had het rest dan. En waar wil ik weer de keiheid, daar is Colin en Lackop. Hier de Koegenisch. En dan je nou de shade. Kimre, wil black Leaghien met de code laat er goeie, ze gaat daar. Pokémon Toki, Moshi Mach de TV in Tashi to Mach de TV in de Tisha, van Ford, August K. Hocus in Concha. Zich Trasnelly Hogel to Anthony Clifford. Anthony Clifford de Socru, dit er Crocon. Bullen Trastan Chinny, niet even die mag Rowan, maar dat je pakje zoals ik de goede cool hier, dus je glant te maken Jacob, als dat je waren van de pointie wil kan de fout Daniel Kelly, kan more meet the heart, kan je net het rest naar frischen. De kritiek. We zijn hier en dan jij heen gefaald naar de Wiltshire kan je naar handen van goal, laat je kijken, dus je nakus goed aan de dal. Pokémon bultige maar het team shot gefaald, dus in riem gehaald en je kijkt waar je gaat. David Barco Sani, she couldn't yawn that, they get Chichi White. She took his sauce machine hen, like Anthony Clifford, Bullet Anthony Clifford, Sheer and Chainnigh, got the Dara ver Iker. Stachik Dara, Bistinus, for to get more. Ed McDermott, will to get McDermott, and the holy Ed McDermott. But we should sing a hall in their fad. Rukshe, Lan, this is better, her Hashe, August had it last done. Agus Colin ag siúd agus mar bhíonn Buile amach tócaí cil chuine teachta rééis slitar a cup siúd seasta na pórcén sin is gáin anna chosin daoine hir an sin ag Tommy Cullen antá sí cáilte Tommy Cullen fáilte leis ag Anthony Clifford troch seán ná Anthony Clifford ach beidir go nébreacht tíach níl mar tá leacholí láid hir an sin tá feáildínta leacholí láid le Cliath Joe Shepherd agus tá buile sir ag Joe. Multig Joe, zoals Joe, Tassie zich te maken in een hele jaar, niet idee, maar dat op in de kappel dient hier in China Connor Quinn. Die heet aan, nog Michael de Herren. Michael de Herren, dan kan je kunnen moeien, Black Levy, chance bij de score in China Cup, agus Finn Murphy, en gewoon kan je een moe. Zag ook een keer gewoon niet eens, dat hij wel een vaart, zit er akkurat shoot, in mijn Sherry, die Rory Garrett. Trastan Chuggy Jack Dollard. Ja, goeie lord, kalm om niet te Jack Dollard. De sterkste spaas in chin. Hoe ging die middag tegen waar more Ed McDermott. Als je gaat, dacht je bandje rood. Tegen Richard. Er valt die Ed. Waar more. Dan heb ik wel Ed Parnell. Shinshid Kilchunje. Agus waar aanhoort. Is klimmen les Ray Cummins ik met gehard gevaarde want er zijn hier kosulish. Wil je zeer Kilchunje? Patrick Lacey lei hogel. We zijn aan 3 goalien gedaan naar voren gereist. Neem de goal Kilchunje gimmert gunje de geisha. Goeie saak laat Dan weet je dat het oudig is. Agus. Dan meer teamlijn is points. Go Patrick Lacey geen uit als het ook is aan Bulle Seersha. Patrick Lacey. Die ga ik hem geen stroen. Die je hart het 4 koek slaat hem aan goal. Go hard, go crane. Je staat 3 goelie net in de voorje. Hier de schacht en dan je nooit de schacht. Jij nu met de gus veel kaartje, ach bij Donald nu met de brisje les, maar je altijd kort toe. Wil je maar toki? Bestel nu als een zin, Black Leaghien, die is dit
pucaige mar tá sí cáilteige go seochagan Black Lea ríist agus Cilchuine se fáilin trite leis búilte Anthony Clifford isteach sa spásan sin cé a fosí I fáte leis Black Lea de bháile Cahalló Flynn búilte núna Cahalló Flynn agus an deasar fáil go dtí Aaron Gargan an hallar tíhlíine gearil tiiste á chéile córic Cán mór ard búilte gesú bhfuil si ar drestan í dólam bhfuil si sin an níl tá si ar fóríl agus fanan an scór hína seach na Ionáide seach chug nóméid agus fidíidir caite sa géite. Buile machar ríist ó Jake ó Doherty Cán anáda ó Jake briste nuas fáte leis an seo ag Anthony Clifford cáilte ag Anthony Clifford a troid le híála leis Burtis Cilchuineán, Burtis Black Leahan, far Black Lea fagan sósaí bhfuil fáil dínta níla de a réiteil tá sí Jacob a ríist Duna go na cúlaí tíocht amach agus glánan se amach an slitar an sin isteach sa spás far Black Lea gáil na tiro Burtis Cilchuineán ach í tucí sos go deas in seo go lán tosach Aaron Gargan, trasna go hálainn in seo go dtí George O'Toole a taiste leis bhfuil chance a chúla George O'Toole Anna chól ag George O'Toole An fórd ar chó scór. Bhí chumaid gur se gal tuairt leis agus a gal batha tá sí báirteige de teach a gáine na hangaí. Ní rá seans na rásta i ggóilbáide agus tá na fórd ar chó scór hí na seach na taobh. Bhfuil amach tógtí go scipaí seach a Cilchuine ríist. Gear an cáin an bhil anún, builte anún ar a tíobh hall gan fáirciris. Míhall a Herin a gal na tro, tá sí Míhall a Herin, tá sé Páirní siar bhfuil fáilinn seo an sitar tucí núna go dtí Jack Dallard, Cánaí Cill Jack Dallard i gcuine na gcuithe. Isteach sa spás an argan tíomhlíine, ní tí mo go fóil, tá sí munis, tá sí go teamach agus duime sí go bhróg far Black Lea in sinna Massimo Pappalardo agus an sitar mírá bhróig agus buile tíomhlíine go Black Lea. David Barco Kissi. Nú sé ggéar rinne cínteí hogeal sé an fear ríomgortaí ar bálaige. Seo thugann buile tíomhlíine David Barco builte tras na chúlaige íon sí beidir go nibir síach leach go leog chuineach tá na cúlaí ar an sin nach tá cínte réí fogus suas tá sé de géirí lá amach fan na talúna. Siúr ceharán í fáteigh fear Cilchuine i fearad a hat sláat. Siar hain sé leis gáin sin, nún sa gáine le chuinn siad an slitar uair bháin eile seansa scór beidir. Builte go hád cecha bhfuil cáin sin tá na muide breanna bhfuil chéile ní na choláb leis mar tá cáin sin head i drastan cúlína sin agus stoig go big Greg Kelly a fuirin cáin sin. Slitar builte amach hálar tíobh hall go fáil. Black Lea go ligean sí na sé ríist, suas i dro a go tosaí a héil. An oberdínta hir sin ag fear Cilchuine Míhall a Herin agus súna slitar glanta amach ag níl mar tá fáildínta. Buile sír go Cilchuine hir na lehéin go fád. Agus túra siad amach an cúlbáide le hí coppla second eile chatha. Hí na 8 Cilchuine, hí na 7 Black Lea. An núméid go hefigiúil go Leaháma ach bei dóna trí go núméid a chéile. Jake ó Doherty le hí cán seo hógeal buile tíomhlín buile sír. Builte isteach a drocha tosaí aige. An fear mór a ríiste bre head gáin sin Ed McDermott. Ed Sáinní tá sí cáilte tá sí bainte ró bhfuil an réiteir ará go leag se lábhfuil a talara agus cosú go leag agus is buile amachchatá go Black Lea. Cha sin fásaí ag Black Lea le tamil nuas. Agus Luke Mooney lána sa cáin seo bé. Cán fada sos a dro a go tosaí. Sé éasca mar tá ríanana na súlacht sí pucí sos go hála ag glán chulaí Cilchuine Rory Garrett agus glánan Rory Garrett go dtíon cúlbáí teinte do nún nus go dtí Míhall a Herin a ríist Míhall a taiste leis dhéigi go fóil buir an tsentála Tácí núna teige go dtí Ben Nevin agus seo chugan inis Anthony Clifford sí sin cáilte go tá sí cáilte go Anthony Clifford a gáil na tróríist pucí sos a Ed McDermott cáilte Ed McDermott Hir an sin cosint go Black Lea agus i dtíana ab na gampa tá buile amach an seo acu ach tá rial na buntaiste acu i glanta amach go má ag tamí Colin ach caafar gáil siar an seo agus an buile sír a hógeal
mar ní raibh muinteasta an. So, buile saoire is ag Leathcheannais, tá an ceann seo tá sí 8 slát amach, 8 slát amach, agus Daniel Kelly a thugta sí stoi. Bhfuil cúil báid tíocht amach í thugan, haní dóna gohfuil tá pointí fáte ige seo áiteach dhéisteach ar a Páirc. Tá sé hiranna sé líana cearcha cúg tíhfuile má haige tú leat me. Tá sé bagnach go teochtú cúg bagnach nícha. Slát amach an gúil, se chuganne. Bhfuilte ard ag isteach a méle chúil ní chuisi sé isteach an sí go timú agus éad fóréil le chun ceann sin. Sin chéad ceann chuir bú ag fearr Leathcheannais. Ní sé sí cén an brise tá nach an tegúil 3 núméid an. Tá muid is 3 núméid sin mas 3 núméid é, hí na 8 hí na 7. Alla tíhfuil an Páirc an slitar ag Cíl tá sí cáilte cup, sí fáte éis an glántas ach Leathcheannais. Aaron Gargan. Bwyd sé pas Tráchtaire ní ebrin sí amach go maró, mar tá sí Mickey Róna, Gary Lan agus sé siar an slitar an sin agus glanan siad í ceann seo agus sí fáte níos ag Loaf a bulanúna a tíhfuil an Páirc. Gus seo chugann Cill Ceann fad isteach sa Spórt an sin, cé dheofasí, briste nuas an sin, burt es Leathcheannais, burt es Cill Páirc Léisi a puca. Chance Gléisi, bwylta go hard a Gléisi, agus her draslan a Gléisi, cúlín áhá. A Gléisi, bin cúl agus 3 chúlín fáte gisúd, agus Cill gá chúlín chun cín. Bwylta amach le tógeal, tá sí tógaí go sciúpaí gúil báid agus tá cí núna teagaí go dtí Cárthach Flynn. Bwylta beag isteach sa Spórt an sin, chance beidir ar scór, í bwylta go hard isteach a méal le chúl ag James Norris, na chúlín ag James Norris, agus cúlín tá céir eisiú Leathcheannais. Cúlín amháin atrabanis, hína na 8. An slitar tógaí amach, nó bwylta amach ar a tíomháil gan Páirc agus seo chugann Cill glanan siad amach an líorthóid sin dar bhar ícear a glan amach tá sí fáte eisiú Leathcheannais. Agus seo chugann an lántasach, bhfuil chance go na fórne chu a scór Aaron Gargan aga hard, tá na fórne cho scór, hína na a tíomh agus gáú méid breise imrí sa géad ag an réiteoid. Hína na an tíomh, bwylta amach le tógealanis, bhfuil amháin eile. Ag Jacob Doherty, cíimna má chríochtainn siad ar chó scór go mé an briseán, agus má bhíonn siad ar chó scór an sin go mé bwylí éadceanna. Seo chugann Cill ní chéad lethart fós. Cill bulan slitar isteach sa Spórt, géirí imi go chosa an lántasach. Ed McDermott ní hé ach Patrick Léisi agus bwylta tílín atá go Leathcheannais. Bhfuil scór eile ná go ceachtar fórne. Breathnach háma. Tá an gairid bwylta ag fearr Leathcheannais, núna sin go dtí George O'Toole fuair a cúl. George O'Toole a taistil a ríist, bhfuil sé ggéar a cúl eile. Nach pointe hé go mat an pass do cín sin ach an pass goitis na fréochaí agus í pucí sós ag Jack Dollard ach tá cínte Jackie Lana beagúid sé eisi bin Nevin Gerial tá an réiteir ar ágúil ó hunn feici agus tá neadog le am sétí agus 3 núméid díidir se go tíireach tá na fórne mar a bhíidir na a hosatar. Iad a chóscór an hína naí an tíomh, glufa tainneamh go má agus sin mar atá ag le am. Cill hína naí Nair an bhaile, Leathcheannais hína naí, be beidir eis a ggóide dá a le. Pasálan isteach sa Spórt an sin go dtíon fearr a dahad slát sin bwylta ged cechola ceann sin had draslan Loaf a fáil. Út sí glanta seo tá sí mé le húil beidir go chance cúla Cill indé tá chance scór go híseal cóil isteach a gól. Agus rinne tá an bwylta núna go dtí Daniel Kelly ceann mór míte hard na cholín ar fad ag Daniel Kelly na cholín siar an sin fáte eisiú Daniel tréala sé ceanna sin bwylta an ard aige tá sí go hálainn na cholín ar fad ag Daniel Kelly. Cliath ríist sé a ríist Daniel úl ceanna leige, bhil an na fóride chu chó scór. Go dibhinn tá, heile trastan, sin ceanna le ag Daniel Kelly. Trasta go hálainn an seo go dtí George O'Toole a taiste leis bhfuil chance a chúl ag George O'Toole. Na chól ag George. Bwylta beag isteach sa Spórt an sin, chance beidir ar scór, í bwylta go hard isteach a méal le chól ag James Norris. Na chólín ag James Norris agus cúlín
Siad mar sireachta siad sa géad bhfuil beit an brisegan. Hín an í tíomh atá agus creiteach nuna creití le Cluiche lecha láidir well breanú siad san na Breathnach tá agus feice muidir léon áthú dínta tan ar a darthú dínta ag Black Líasnach bheití sé cheanna Laigheanach le cill chuine gimmert mar a bhí réitiú mó le túsa chuil lei seo breanú go chuil le Cárthach rá leis na cúlaíos na tasaíogáil siar í sé sásta go fóil tá sí caiteisteach na siige agus tá sé beidir go hatse íon ríis ní cha se chugann cill chuine an slitar fáte hir an sin ag Jake Mullen steach sa spásachar is Jake Mullen in cáin sin ach tá dínta go má ag fearbh le Cliath níl comána beige tá comán títíhaid ach bhfuil sí gní méid Jake dúirt sí méid Ed Moore tá Ed Moore iste tá an réiteid ará nach bhfuil éon fáil dínta seansa scór ceann mór ard cecha bhfuil cáin sin tá sí head i Breathnach agus an chéad cholín a gundar le céile ach Patrick Lacey cill chuine chun céine ríis le cholín bhfuil amachtóí cill chuine rá fáil an sin sinna Jim Conlon a bula tras na Páirceach ní híní ceanna sára bhfuil sé díomh éidir le Joe Shepherd í seo lána cé go hit síhaid Joe ach idir sé réistí an darhuiid tugann sé pasan úgadí Tommy Cullen tíochtanis Tommy Cullen a bula is sísan seo agus seo chugan inis George O'Toole a bhí sé cóla le tíil sé puinteal tá sé húcailteach an slitar ag go fáil tá ardabertín teann pasta í nódan sin ag go dtí Daniel Kelly blocáiltin sin hir a meas na gólaithe agus tá Rory Garrett an lán cholíonn sin agus a pasta í bhaige agus seo chugan bin Nevin steach sa spás an seo a chun sé in cáin sin agan dína cúil Greg Kelly á chuinealtiste tá Greg Kelly sáidí bhfuil is fáildínta ní tá slitar ag Greg Kelly go fáil a dtíana bhela isteach ach cha sé immert amach i mín sé amach sinní Gedíonn sé gáin seo ceann ard builteisteach a méal cúil bhfuil cáin sin head i Breathnach freisin is tóilm sa go bhfuil tá anna cholín bhí an sin agus an puinte sin a ben fear céanna Patrick Lacey go fuair cáin sin freisin is cosú go bé seo chuganne pocamach builte agus a galin na tro fearceach chuine bhfuil fáiltíonn tá níri generator ná sé Jake Mullen a fuair a puinte deire seo chugann cill chuine ríis de bet puinte le Mullen tríú puinte as i céil acu hína hína dóí gan is sinna hína agus go teban tá trí cholín áte agus gon chaiteach cháú méid bhfuil amach le tógeal a ríiste go gúlbáire Sean O'Neill Gunne na go híon báta seo ceann mór ard bistú nuas fáte éis sin seo bhil bhí sí fáte éis ag fearceil chuine a cháil sé trína sé George O'Toole go bhfuil le Cliath George O'Toole cha George stoppa mar tá Tommy Cullen fearceil chuine a talla an grím an éan stoilm gúil se gortaí go lééis sé testar bhaid tá na locht léisiste agus inis go dtíanana sa réiteir bhil bhí mhainteiste ag Black Líath be buile sír a copas dói ach ní bhéidir an scóráil díireach as timime gin tú leat me tá siad pasan í thuirt go runna cínt tá na míre rá tá locht léise rá nach bhfuil sé seo ná leannach de ra ní mé cínte céirtá an nach tá cóléis a bhfuil idir bhar bocht agus bhúil sé ná leannach de ra No, tá sé gearra tá Fulfil tá cai sé an fáil ágal agus an fearrtá gist na Mickey Rowan. Tá sé fear luúirteisteach is. An dí Fulfil is an. An dí Fulfil is be buile sír ag Black Líath ní cai siad iad sé scóra leis sin. Fearrtá tucíisteach ag chuine na Kevin Buggy. Seo chugann buile sír Can sé an pasúr go gona cínt agus sé isteach sa spás an sinní agus le dí chuil cáilte Black Líath tá seo chugann bhach le cill chuine bhfuil bháin eile pasú isteach sa spás an sin anna fes go Joseph Jake Mullen Jake agus teiste leis achas le tar bainte róin sin ag Tommy Cullen agus tá slitar leis le Black Líath hí sé tí bhfuil go fáilciris Stíl scór bhhappa siad thugta níl cáin sin builteisteach a béal a chúl an cúlbáid tíocht amach i grí mé a chománaige tréala sé lána
Gus glánan se suas fan na pádci. Tá tí nósan sin, builte tras na pádcin sin ag bhar a tháinig isteach. Cé sé daana leis gáinse, tá sí cáilte up, dínta go má ag Leathcheannais, ach ní sí glánta go thuilis go thomláin fósa up. Greg Kelly leis gáin sin, Cánár, Greg Kelly, agus tá réitúir ará go buile 65 seo stoil, nó beidir go buile sir a bhí an go Cill se, buile sir a bhí an go Cill. So, bhfuil seansaigh Páirc Léisi an bharna I bhéadú go dtí céad a chúlaí. Thugdú méid caite sa dáirle. Díoring bhfuil Mickey Rón, réití le heachta leis i bád ciríist. Páirc Léisi, ein cáinte bhla, díirich a lína cearach 5 méadar. Builte go hard, agus builte go crín, agus tá céad a chúlaí na fórne, agus inis, bhfuil Rón I leis an na tain, stoilm goin. Mickey Rón I leis an Rón I leis an áit. Seo go gine buile amach. Tá sé tí na bhela stechanis, agus an fear a bhíiste. Kevin Buggy I gimach na rís. Ní a réitú sásta lei sin caifar fannach go dóiltir Cárthaigh. Sí builte steach ag Jim Conlon. Nis, gúlbáid Leathcheannais na sé ríist réití le cáinte bhla. Seán O'Neill. I mbeor cáilú le gimmert go chundaon dún sa Belfado, Seán O'Neill a bhí ar éin. Se fóslín, an íslitar a leis le Cill. Agus sí cáilte up, sí builte leis sin seo go dtí finí donna chuil Leathcheannais. Steach sa spás a chur in tean cáin, dínta go máiste, stéin sin bhfuil sean sa scór, builte go hard, cechi bhfuil cáin sin ag dar Cill duft é síocht isteach ach tá cúlbáide an nábad a heidir gáin seo go seo go gine amach leis a gúlbáide agus glánan cúlbáide Cill Jake Doherty slitar somór fada sós a dro a chud tasaí bristin was an sin, ní tí fáte géine fós in neacholaí láid Leathcheannais, Joe Shepherd I Gary Lana, tá dínta go maig Joe go dtí Cárthach Flynn. Cárthach Flynn I taistil, is slitar a Cárthach Flynn I chomán. Is go fóil dínta haar Céadaoin, ní sé siar an sinné go dtí finín Donahue a himmert steach sa spás an seo go dtí Cill ach tá sí bainte go Cill gus bainte ró go glóitin sin ag an lán cholaí agus Rory Garrett I glan amachchan sin. Rory Garrett gominnis. Rory Garrett ach tá sí cáilte Rory sí fáte leis ag fearbh Leathcheannais ceann mórrád builte steach in sin ag George O'Toole ach tá an ceann sin a mú ad fórí. Gúlbáid Cill mar sin leis ba amach a ríist, Jake Doherty. Tá do ghil fada, tá do cuartún fear móra, sin sin, sí fáte sin ag Páirc Léisi. Sean sa scór, builte Léisi go hard, cúlína le Léisi agus tá cúlína dina fórní, hína Cárthach ina hína naí. Hína Cárthach ina hína naí. Seo go gine buile amach tóí dínta go maith ar an sin ag Tommy Cullen go Leathcheannais agus tu go sin peasa steach sa spás in seo, tá sí cáilte stíon sin mar sin héin ag Finn Murray go seo gin Black Cill uidir bháin eile, slitar a cupsúd a ferad a hat slát, séad ed a bóla steachcha go dtí na tosaí, cé a fasí tá sístin sin ag McDermott bhfuil éon híbal ag McDermott fear mór láidir, cechi tréile se an cáin seo bulann se amachí tá fáildínta ar éanús I dtí an réitú bhí seansar chúl in sin aige agus tá an cáin sin. Díreach amach ar na ggólaí agus is buile sír tá an go Cill. Hier kom nog een chance, een stro ed Páirc Léisi. Hier hoort aan des nu zitten aan des gedeeld laaf versterken sin. Agus tá fearbh Leathcheannais réitú de caiinte le fearbh Leathcheannais bhfuil Cárthach go cinál cinnte seo. Tá Cárthach buí, spáinte aige. Cárthach buí, tá go an réitú. Páirc Léisi leis an gáin seo bhla, bhil sé an sé chúlína chu dead na fórne. Ní chear go ein stróid. Díad a chaile lína 5 méadar. Ar is nestan, sé chúlín idir na fórne. Agus buile amachchanis ag gúlbáid Leathcheannais ríist. Seán O'Neill. Dóilm bé Luke Mooney foiil an Cárthach buí, tá slitar leis le Cill. Agus seo chugann láf leis an slitar, tá sí ag go fóil.
Tréile sé puinte sin má bhín Ciall be si go hálainn. Bhfuil Ciall ní dóilm go bhfuil fóraí le chuí. Fóraí agus buile amach bhfuil bháin eile. Díine go hiocht an chóilbáide seán an éil ach nícinn sé ceartad ach tugann sé núna a tíhfuil an fáid cinna siad. Tá bris sé fáite, níl bris sé fáite. Tá bris sé fáite ag fearceil chuine tá muinte bhleach líorán ar é fálan ach tá muinte chuine rá go rá. Tá buile sírán agus hiarna léhéin in sin agus céóchasí i dúir siad amach an níoscuidir Páirc Léasí nuatócha David Barcoí. Ná tá Páirc Léasí tíocht amach. Bhfuil ach go líon go tífaí agus tá sé fáte heirbh doracha ar fád anseo agus líon na tiltheil se lásta fós. Beidir nach chute go istecha na himdóí a feiciúid ceíon is Páirc Léasí lei seo. Déanú me go le caite sa dáile, cil chuine sé cholín chun cín, híon na cúide go na híon an í. Agus seo chugann Páirc Léasí. Bhfuilte heirbh ard ar fad ag breannaí si go bhfuil Ciall tá Ciall nach cholín ar fad agus má fuair Daniel ó Kelly pointí iontacha go bhleach líos a géide tá an ceann siad tá páite ag Páirc Léasí chomá céad. Hína séite go na híon an í agus tá slitar am lá na páirce seo chugann bhleach lí ag ggéar eile in ansaí testín scór Daniel ó Kelly á bolisteach sa spásan sin cé ofasí briste nuas. But leis ag fear bhleach líach cinn tarí foca a sí pucíine sé go seansa scóraige bhfuilte go hádaige bhfuil Ciall tá Ciall na chéad cholín go dáile ag Aaron Gargan agus níos tá an bharna leide go dtí sé cholín a ríist. Sinní chéad scór sa dáile ag bhleach líar a dágas go thug sé éonú bé déagahab go le puinte sin áin slitar bhfuilte amach go lár na páirce cé ofasí gáil siar go bhleach líar tá Luke Mooney. Sí pucí sós ag glúch agus tá pestacha amach in Chainnigh go seocha gin bhleach lío roinna go duine níos. I gimmarte na na gcuithe agus an slitar le Cárthach Flynn. Cárthach Flynn, pestacha ar Cárthach Flynn isteach go drón chúl cechi bhfuil ceann sin tá sí mú stoilm go bhéh Daniel ó Kelly bhfuil í sin a chun ceann sin na mú. So buile amach chuir bháin eile go Jake Doherty. Ceann fad a bhfuilte síos ag Jake. Bistí nuas ag sin ag Jake Mullen ar olchan cín. Jake Mullen go fóile chachtán slitar cáilteige, Bertas bhleach líana dhíab. An slitar cáilte go hilas go thomlána séige tá slitar go teamachar a tíb lína, hálar a tíb hall gan fáirt a go léarmar tá Breathnach crochta go muir is le cilchuine an buile tíb lín. Nis fear bhleach lí agus cóiléis testal mai héin. Sé cear go leor. Buile tíb lína go cilchuine, hálar a tíbhfuil an fáircinis. Agus bhfuil arhuiile le dtína cilchuine mar bhfuil duine cinnte go gimach go fáir, cos stoilm go bhfuil. Duine igen a go gortaithe. Agus tá an buile tíb lína le tógeal. Ní me cinnte ceirtá, gin bé pat bé stoilm go bé dtíthe Páirc tá an ach well, mé go fáil tá slitar le bolla tá sí bhfuilte seo chugann cilchuine ríiste in ansaí nó seansa scóra linn Jacob gan ádasteach a mé le chóil muir a breanhfuid i ansin agus sí go tí mú. Stoilm go bé Anthony Clifford atá gortaí agus tá mí an fáil. Buile amach bhfuilte a tíb hall go fáil go hoisi sin amach ar a tíb lína. Níor chuníiste ag fear cilchuine, páisisteach sa spásan sin. Seo chugann é feartíad a chunig isteach a rí sinna Kevin Buggy. Kevin Buggy go hard, Kevin Buggy go crín, agus cúlína le Jacob hína seachtaíag, seach cúlína din na fórne. Cheanú mé déagánna sa bheith caite sa dáile. Buile amach le tógeal ag gúlbáid i ríiste heirbh gnoch sa dáile. Tá an gairid báta seo. Is testí ná bheith léarad ag cinnte thocrú suas agus scór na róáil iad a gimmartóganna go an duine Joe Shepherd inis scuilteisteach ag Joe a meas go chuid cúlaithe in sin nach ceirteiste hán tá stúr as cilchuineán nach ní éon léana go ifa go suas tá sé nó bhrú ceart sa gádan an sin céthgus amach leis an slite. Fear as cilchuine tá teocht amach
Tá stitar agus pas glóte a trans na Páirc go seo chugann Cilchoinne i ríist. Bhfuil bháin eile bhfuil seansa scór an seo tá sí builte go hard isteach an canse na mú is dóilm agus an Farahwilly. Ná Kevin Murray tá hééis síocht isteach. Tá réitúir a caint le imród eile as Black Lia agus bhfuil cart eile le tuairt amach an seo ige. Bhfuil siar a Cilchoinne cart a buí fáilte an lán tasach. Fear fuair an té faointe go go ddíos a dáile an gargan. Ní le bhfuil siar an bhfuil. Ní sam cead an réitúir ará tá sé. Ja, tá bhfuil siar an. Nus tá an ceanse bhád amach. Cé thugta sí, i túra sé amach Patrick Lacey. Tá an tanam cinál tití a glufa na réide. Agus bhfuil Lacey leint. Beiciúint céadaíonna sé leis a ceanse. Tá 8 slaat amach an gúil. Bhfuilte headh ard ag Lacey. Ceanse go le mú ceapain agus tá sí go timú fóríil. Daine héanach í bhfuil anna sinna díana ar se sásta le. Seach gúlín na fórne agus séanú mé dé caite. Seo chugann an buile amach a chúlbáid Black Lia. Seán O'Neill, bistí nuas, dé a fosí, fear Black Lia, treid géireáilach ní sin naníáil go fóliach, tá réitúir ará gaithe sé héana isteachí. Agus caithe. Himród iad bísc. Iad bísc le híiste tará agus an réitúir ará bhfuil dína beirt, a sí caite isteach. Inte réí fogus was fós, tá sí puci ag fear Black Lia agus pas an glóteach ní éirín an pas goach róbáró seo chugann Cilchoinne ríis sí sa dró an fear mór Ed McDermott a ní éidir le de ceanse náil tá obair an gapal dínta hir an sin ag den go a cúlaithe agus glanna siad amach ín seo Conor Quinn a glan amach tá buile sir aige. Tá buile sir aige hir an lehéin go fád agus bhfuil cartan seo gar Cilchoinne stoilm go bhfuil. Cárta gar Cilchoinne. Buile sir ag Black Lia. Greg Kelly bhfuil cárta fáilte aige. Tá sé na rúsca beg go mhaid na himróí sin ach ní gá be leis. Agus tá an muir agus an réitúir hééis sé réiteach agus tá buile sir ag Black Lia. Céadaíonna sin is ceann seo. Bhfuilte go glóte trasna go dtí Cathal Flynn. Tá cínte chalaí fucha suas ceart. Agus ní tí pucí suas a géanaan na fós. Tá sí pucí suas an sé Joe Shepherd is leilm nó i bé Joe atá an. Agus í bhfuilte nóna teo go dtí Cilín Costello. Ach tá Cilín agus an slitar bainte ró nó leag bainte ró ach tá an slitar ag Black Lia fós. Pas isteach sa gúine, tas tín cúl beidir bhthb, beidir go bhíidir sin cúla a gí seo níomhaí mar tá na tasaí hir an sin agus seo na cúlaí hir an sin agus tá buile séar amach ag cúlaíh Cilchoinne agus bhfuil chluig siad suas imróí Black Lia fád an sin agus tá buile séar a cúpas an cúlbáide tá í amach leon ceanse hógáil. Nus tá buile fad ag seo ach ní dóilm go sé an ceanse heidir denastan an déit ní bheith míchear. Dé ceol dahartaí. Búrá leis éinim a chuirid a scóra nó lá na scór. Ach tá sé bhád amach. Cín céad slát. Ba sí sá hárdach mar be ach ní bheith sí crín. Ba sí sá fad ach ní sí crín agus fóríil. So, buile amach chuid bháin le go Seán O'Neill. Leor builte amach aige le tamil an nuas. Agus réití leon ceanse bholanis. Tá thuhaíon ag Cilchoinne, tá thuhaíon ag Black Lia freisin. Agus tá an fearstáilm a gortú Cilchoinne takeí reis a dibert agus seo chugann Black Lia agus slitar a capsúl hir na lehéin, gréanna teachta amach a ríist. Agus an ceansin builte síos ag Black Lia, dró na dasaí.
Cé fos cáin fáte agus fáte go hacha bachta sí cáilte go bach beidir go néireach le bíála ríist al siaran sin tá daracil dof sí bainte go daracil dof agus seach goin cil chuine gáile rinionsaí bhfuir bháin eile bhfuil seansa scór tá áard builteisteach tá ar i drastan an sin agus Jack Dollard an leacholaí láir hís a buinte sináil ar dágus bhfuil 8 gúlín éidir na fórd. Buillim ach tócaí hallar tíhile go fácinis deach gin Blackley a ríist. Tá mór fada síos a droga tasíach ní léana anú tá sí cáiltin sin ag fearcil chuine agus néidir le hobaíáil amach ní éido. Agan tíom líine glantamach ag na cúlaí bhfuid bháin eileach ní léana huasan ach Burtis Blackley agus anráil san éad fada ag Joe Shepherd agus tugann sin líorthú ag Tommy Cullen agus Tommy Cullen i dtí Joe Shepherd a deidir le sílána tá sé bhuiomhrún báta seo. Tá Joe Shepherd a leannach leis agus tugann sin peisteach sa spásan sin bhfuil sin sa scór builte trasla na páirce sin anna teán builte trasla páirceach títa go mairis ag na cúlaí a híann sin agus tá sí glantamach seo ag go fear fuair a puinte Jack Dollard tá mór míteach sa dro na tasí tá fear contarteach Patrick Lacey roiisteach ach tá dinta go má híann sin mar sin héna ag Luke Mooney agus Luke Mooney go le líteach amach agus sa stitarige agus an pass well tá pass ne chatte bhaid ige nach tá sí hálann sin sé cilín casnú builte Cilín isteach a drocha tasí bhfuir bháin eile bhfuil hop scór seach an Tommy Cullen. Tommy Cullen a bóla go háir tá na muir ben anna bhfuir chéad an cáin sin idir drastal cólín an bhaigh Tommy Cullen ru ágans go bhfuil an dárna leidí go dtí 7 gúlín i ríist. Ní dú méid fanta híann 8 ina hína híineag cumáin a gaisteach cumáin briste agus cumáin nó á dúirtaisteach inis. Buillimach ag cúlbáid i Cill chuine Jake Doherty tá arthúil a dhéana Cill chuine agus tá Jake Mullen i gimach go fáic agus feice muid céad a teachíisteach well fear bhfuil i bhí tríocha éireach ní me cinnte cé héin mar ní siad a gláir so seochagan an buillimach an gúlbáide Jake Doherty. Jake Doherty a bóla suas i drocha tasí bristin wasan sin agus Blackley tíocht leis sin líorthúil a ríist agus seochagan Tommy Cullen. Tommy Cullen a bólann sin go dtí Daniel O'Kelly. Daniel O'Kelly isteach sin nach ríistínta na cúlaíocht sí cáilte go bhbáta seo, ba bhí le Blackley a cúláil, bhí le cúlín héáil, beidir gúil cúlín fáte go builte go hádaigh George O'Toole, builte go glóteigh George O'Toole agus inis tá bhar na deiscatí sé cholín na ríist. Hína 8 gan hína 2 8 dúméid ite mu téine agus lán áma. Tá cúlbáide Cill chuine Rory Garrett tá se gortaí agus tá fear Blackley a héin gortaí agus cóléis a testa bhaid siúd i mun sin mo agus an fearratá an dóiglam crampítaid an fearratá gisna Tommy Cullen a go leoríocht tín ag Tommy Cullen le gaite nuas agus caiimid fánach go nus tá Ed láh imí an fáil freisin go Cill chuine tí go isteach na nuna dtíthe. Beidir go sé lua fós tá stitar builte sos i dróna na dosaí. Dínta hir go bhain sin ag na cúlaí ríist i ggéirí lána gríon takeíach i glantamach an sin ag Blackley agus glantamach an sin ag James Norris. Tá lang agan tíom líine tá stitar go teach ar an tíom líine bhí is dóilm go le Blackley cáin sin ach dead an muir go dtí sí go chumáin ar Blackley agus go le Cill chuine cáin sin. Agus ní se le íonte nachúgus dóilm ní dóm gohfuil. So lunga méidir go bin Anthony Clifford a takeíisteach bhfuil i bhí tríchad an fear a bhí déad agus sin éocht an cáintóí go scipaí seochagan Blackleyach tá tí bainte Robin sin agus é fáilte leis seo ag James Conlon. Bhfuil ag James sa sí sin í héana a dras an cólín eile tá bhar na reis go dtí 7 gúlín a ríist. Seán O'Neill heirbheith na hósa dáile. Cáin sin builte núna a tíomh hall go fáircaige cé fasí fearras Cill chuineán nach ní fearras Blackley ansaí agus í glantas stechan sin ag George O'Toole. Ach ní lánach fearras Cill chuine fánach lethe agus sinné fear dara bhar ícear agus dara bhar ícear a bulasteach tá fáiltín ar Blackley clís buile siar ag Blackley in sin agus an fearratíú fáil hir an sin go Blackley Soilm na James na Massimo Papalardo Hallar the Holgan Ford Céadaoin le tro sé Ed McDermott Cá mór fada builte Ed McDermott ach tan cáin sin mú go sé fórí
Seachúlín idir na fórne, hína naide go na hína hocht. Bwile mach tóki go skipi ag Blacklia agus ag Luke Mooney Artlafimni ag siúd, bwile sos yn sin ag gyti Finan Donahue. Finan Donahue steach sa Spórt yn sin, Geoffas yn Cansha, Bertus Blacklia agus Faras Gilchynne oil yn Tráchtaire. Par Blacklia ansi ach titsi as Craobh agus agale a puku gudíre chachta sé dina go ma, agus go fóide goile steach, oil fall yn sin bechach gomach, tá bwile sirig Blacklia, wile púlí fáte tá stoilum. Well, she had it Draston, she had it Draston, and the holy father chin by Jack Kennedy, honey, Kistach, so Limo for in conscience, like a shade. So, Tan Varner Ash could you shake holy in it, Hog no method to retain Agus Lawnama Agus will Carlo Flynn Gimmer comfort of Black Leah, Stoilum go will, Ta Agus Shock in your Bulliamacho Kilhood. You can't sorry to you. You on the soul of Colorina. Geoffas Faras Gilchynne fáil agus sin bhfuil chance scór aige. Bwile go hard aige bhfuil Ciann tá Ciann dead an muir a charíí réigen Kevin Bucky a fuirí sin agus tá Varner leis is go dtí seachúlí. Agus seachgann Sean O'Neill. Bwile Sean O'Neill amach go lár na Páirc. An áil san éire seo ag fear Blacklia tá sé sáinní cínte go léad tá cí siar an seige go dtí an lán cholaí William Wheatley hána isteach. William má bolla go dtí Daniel O'Kelly ach bhí Daniel O'Kelly go teach ar a lína tíomhlíne agus buile atá buile tíomhlíne go Gilchynne. Bugaí hógus a ceann seo stoilum. Kevin Bugaí hógus a ceann seo na bheits. Portú duna cí leon pass a thuirtó, tá pass tucaí aige. Slítar agad tílíine pucí so Bugaí ríist, Bugaí gáilchan cín, slítar aige, pass tucaí nún an seo aige, goití Rourke Sweeney go hard, Rourke Sweeney go Creed, Rourke Sweeney go Gilchynne, had it Draston agus cúlín eile. In the fee heen, night heen, it's easy. Oh, good in the fornia. See the Megalia Phantom, Schlitter Holler T. Well in your honor, Honor the one, Sitaria, Narida, Goshakan Chance, Kilhanya, if we tell you, we'll take Buggy, Tan Conscience, will to move Egg Buggy, Gustina Kevin, Arno, L4E. Harvis Tursha Comanocht, Shina Sean O'Neill, Bullen, William Ach, will to the stick. Holler T. Holgan Falk, Pucky Sauce Engineering, Daniel O'Kelly. Faltin Daniel agus buile sir atá go Blacklia. Buile sir tóki go skipi a agad tíomhlíne bhí sé éisi, fáte éisi Daniel tríal se scór. Buile Daniel go híisiil isteach an sin nó ceann anna chuntarteach ach ní trí go isteach níos scoide mar tá sí pucí sós sin ag na cólaithe agus bhera cear bula amach an sin. Ní lá nach Faras Blacklia le séin ach tá sí títíhaid. Agus an fearrtá gist na James Norris, seachgan Blacklia ríist, a sí bainte Craobh, ach ní sí glanta go fóla Gilchynne, is garga mé berte go a le drón slitir iris, agus is seans beidir in seo scóir eile, agus í builte go hard ag Rourke Sweeney ríist, tá Rourke sé cáin chuna mú agus fóríl. Ránú méid atá fanta go hefigiú le do mutéin agus lánáma. Gilchynne de mealach, cúl agus hín cúlín, na cúl agus trí cúlín dé. Séad a cholín a fuid Blacklia sa dáile. Seo chugann i buile amach tóci. Ige marúil go leorach go tóci ag an tróna seo, agus i ríist tá brise fáte Gilchynne tá tic sir, buile sira go btíadach a lár na Páirc, agus seansa go chuile na goidiris, fáildínta in sin. Fearil a tháinig isteach sinna Alí O'Donovan. Hiar na Laighean go Páirc, agus céthógus an cáin seo. Well, Patrick Lacey is dói. Sé Patrick Lacey bhfuil sé ná chólín agus fichad a chláir na scór ní is a gúil a fuair sé. Ní gúil dá chólín is fichad ag héin an cáin seo. Tóg lám leis a gáin seo. Beidir trí nó méid an bre sein. Seo chugann an buile le tógeal. Stíl ige agus bulla go hard, beannaí sí Chainnigh seo, tá na muí sásta lethe, tá sé héin sásta lethe, agus tá cúil agus gá chólín agus Gilchynne, cúil agus trí chólín déag ag Blacklia ní gúlaí glán idir na fórne. So,
Go dtí buile amach ríist ó seo an Níl. Agus tá an fearlá Páirc Cill chuide imí go fág sin bin Nevin. Sean dín take a siúd agus I cin buile amach le tógeal. Ag I gúil báire. Bugaí rollin yn tro. I'n lein I all go fóliach. Tyd y tred I geri ffocwswas far Black Lia a ansi gysioch ogyn Black Lia. Erin ansi yn far lar Páirc felt yn ed. Sy'n Michal Tierney a hannig ystach. Wel, beth yw'r Black Lia cyn yn y harach hyr yn ysio der ffad sy'n gyd tal y hosan Cluiche. Ond styd sy'n halar ti hol gan Páirc ta sy'n gyda mach ar y dyn y gŵl agos bwylio ti lun y tân gwychil chynio agos y stwylwm. Gwy Garwain yn iadwyd agos Garwain dyd yn Cluiche. Gyr chynio sásta gybral o pein agos gwneud dawt nach beth y Leathcheannais chwgil lain. Black Lia ffos y tred agos y tred go fiachwyr ach ni rydw I gan pwmach roi'n tychwb. Pas gyda siar gyda yn cwl bodig ag Cylchynio agos I glant amach yn sy'n ag Jaco da harti. Am ydych styd o'n brisio. Siar ydy tro agos I geri o hal hier yn sy'n. Ta ffini yn don o hw. Gyf Black Lia. Ys glan yn ffini yn amach ag o'n sy'n. Black Lia tred I gwni ach ta'n chag hailte. Luke Mooney, agos yn consio gyda mach ar y dyn y cwl ffysyn agos bwylio tîf lun ele ta'n gwychil chynio. Bwylio tîf lun y hol ar y tîf welig yn Páirc. Henry Shefflin hefyd fe sós y hol ar y tîf hol. Consio yn bwylio stech y dron y dosi hir eist. Dy si pwci sós ag far Black Lia. Siach ogyn Black Lia gael yr union si dyrnach agos ffannach agos I glanta sy'n sy'n George O'Toole ach ni eifrin sy'n ymach roa wel, beth yw'n cwch ydi mach ac Ewrop sy'n y tred ffos ar ein os ta bwylio sir yn sy'n dyr yr eithaf gwyl rhywun na bwnt as daco sy'n y trach i'r asyn sy'n gyda Daniel O'Kelly bwylio Daniel O'Kelly a droch iawn o Daniel O'Kelly na sy'n imi gychwmon o chwl bore agos bwylio siasgo cwg gyda hon gwyf Black Lia So I gyda sydd y consio stech. Y meil o chwl gyda sydd yn sydd na'n cwl o lesio. Le crwtni sarach ar y sgôr. Sy'n elin un eisiau. Da'n dan nhw me brisi mdi ag y reitwyd. Siach o gynny'n. So I beth i'n bwylio dere. Mosi. Can Sill bwylio stech yn sy'n. Fan eisiau gyda sydd gyda Harlos. Gwyd sians ar sgôr. Can Sill. Cool ac o bwyl, Níl, ta si gyda mw, fforil, wyl tîf na hangi, agos fforil, ta sy'n lianach dy reid, sy'n ymwyrth bys y bygyle. Agos hyn, siach o gynnu bwylio ma. Can môr ffadal y bwyl ty ege, so sy'n dro, da chwyd tosi, o'r ywon ele, cool I hyd tiach damach na sy'n gan sy'n chwma. Agus Black Lia fawsi le garid yn nosach ta sy'n bagan i'n rawal mar ta yn ta manas efo caet. Joe Shepherd yn ysyn, ta Joe lianach dy rai, wyl sians ac o bai chwl fach gwl go hal yn ywb, e meil o chwl, ach ta sy'n slygu sos yn ys, beth yw Sill, ta sy'n safod i'n gwl bari, i'n sy'n glant a gol, ta sy'n ysys a gol, cool fighting Black Lia, sy'n dede, agus, wel, cwydyn sy'n crwtni sar, y sgôr, chlob, ach sy'n ymwyd yn ar un, ta, tri nhw'n mynd caet, agus sioch o gwynnu bwylio mach, Gyda chwynnu'r hyn y ffih do, ta sé chwlyn edrych na ffórni y gwni, agos ta'n reitur y lianach dy rai. Do i 30, agos sioch o gyn Black Lia eist, dim ach gwyl cwl ailen top. Ystyn peirib, ta sé chwlyn i chwyn derib, sioch o gyn Black Lia ffawsi gymor, beth yw'n gynnyarn sydd bwtwn sy'n ei, do i 30, beth yw'n narir y gynnyarn Bannesticht Black Lia, bwtwn yn mediach ar hyn sydd y wedyn ag tŵs yn Cluiche. Ach ta sy'n enws Cliath agos ar grwti ag Cylchynnig na cwyd ietsyn sy'n Leathcheannais chwgil lain. Hyn y ffyr do ac absiwd do i 30 ag Black Lia. Sy'n mar y ta. Agos ydy ffogad sy'n siog wyl gaelias do hilwm heish Loch Garman the wall of fishing, so Cylchynnig is gaelias y Leathcheannais ystwylo.
Marsin, Chainnigh as Páirc Parnell in Tróna Sean, Spórt did he in the field do Chainnigh do it street ag Black Cliath buga he Chulín ag Chainnigh sit Wemse go Iomána Tróna ma. Pass all in the stats of Spórt good in Farad that's Laighean ed will take get Céadaoin Conchit had it last long ed low off of fire would you glance and shot she made the whole bit good chance to goal like Céadaoin indeed the chance to score he shall goal that's a goal Agus Rinne it's on will Nuna good Daniel Kelly call more mid to hard and the holy in fad egg Daniel Kelly and the holy to share and for today Daniel trail Shakana should buldan and or they get to she go hauling and the holy in fad Daniel Kelly to the east Daniel Ulcana League which on the 40 score. Good doing thought, had it Traston, Shin Connell, like Daniel Kelly. Traston go hauling and chocolate George O'Toole attached to Les, good chance at hole like George O'Toole. The hole like George. Bully Buckers that's a Spórt chance bid to score. He will to go hard, the step of the hole like James Norris. The hole in like James Norris. No, she Jake Mullen for the point did it. So Huggin Kilchunny reached the bet point like Mullen, Chad, 2 points as he killed Akobi in the Hindia good. So Huggin for Tira Honig Stachadish and Kevin Buggy go hard, Kevin Buggy go green, Agus Coolina le Kilchunny, Larry Junsi, would have won will chance to score, Con hard, put the start, Con at its last on the chin, Agus Jack Dollard, and Holy Loch at Tussie, would have won a little bit all up score, so Huggin Tommy Cullen a ball go hard, on the weed bit on the way to hit it on Conch, and at its last on Colina. Steele, again. Bull go hard, Banning she Crean shop, Tan we sauce to the head, Tasha Hain sauce to the head. Agus cool.